Wow, ini adalah mesin cuci termurah di dunia. Harganya cuma 120.000 saja. Ini adalah mesin cuci ciptaan seorang anak berumur 9 tahun dari kota Delhi, India. Mesin cuci tenaga manusia yang dibuat dari rombakan sepeda yang tidak dipakai. Mesin cuci ini tidak perlu memakai minyak dan listrik. Ia mengganti roda belakang sepeda dengan tong plastik, lalu di dalamnya dipasang sebuah rol kawat besi dan bantalan bola putar. Pada saat pencucian, kita hanya perlu memasukkan baju kotor ke dalam tong. Sekali bisa mencuci 5 baju. Cara pencuciannya sangat mudah, kita hanya perlu mendayung dan rol di dalam tong akan berputar. Selesai mencuci, kita hanya perlu membuka tutup pembuangan air di samping tong, lalu lanjut mendayung sepeda untuk mengeringkan baju. Anak ini kreatif banget bukan?